سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وقال المصنف رحمه الله، ورحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أخاطر في محبتكم بروحي وأركب بحركم إما وإما. وأسجد كل مجد في هواكم وأشرب كأسكم لو كان سما. ولا أصغى إلى ما قد سمع ولي أذن عين الأذين ثم. أخاطر الخواطر في هواكم وأترك في رضاكم أبا وأما. Anonteppaghi kaulâ. Fi mahabbatikum, cinta bi kabbhi, bi ruhi, kalabân sakabbhiyânna jiwa kaulâ. Artèna cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih sè maksod. Wa arkabu bahrakum, bân anompa' kaulâ bahrakum, bân kasabbhân bi kabbhi. Imma wa imma. Terkadang katemmo ka bhâlâi, terkadang katemmo ka salamet. Artèna nyaman ta' nyaman, pokokna temmo jhâ' Madhurâ. Nèka nyemma' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Sè bânnya' orèng nyemma' ka Allah Ta'ala wa Rasulih, la nyuci makerker, ta' bisa. Sèttong hadis dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka thariqan ilallah, tsumma raja'a anhu, adzzaballahu adzaban lam yu'adzdzib ahadan minal alamin." Ca' Madhurâna orèng sè nyemma' ka Allah Ta'ala la ngalamè sennengnga ibâdâ, èuji sakonè' pas nyorot. Yâ, nyorot bâkto èuji nèka Allah Ta'ala bhâkal nurunaghi bâlâi sè ta' pernah ètoronnaghi. Sè sanget berrâ'. Dhâddhi manossa nèka kodhu sadar odi' neng alam dhunnya. Neng alam dhunnya nèka bânnè tempat pembalasan amal. Neng alam dhunnya tempat ujian, tempat lako. Dhâddhi neng alam dhunnya tempat lako bân ujian, jhâ' nyarè senneng sampèyan. Bârâmma, jhâ' kajâ mungkin ta' nyaman kan nèka. Mon neng akhèrat tempat pembalasan amal. Dâremma? Kita usaha madâremma, ta' usaha sholat, ta' usaha madâremma. Hasil kerja neng alam dhunnya sè èpolong neng akhèrat. Kè manossa sè sadar nè malarat. Kaangghuy jhâlân kasadaran, pastè istiqomah. Dâremma sè maksod istiqomah amalan, marè maghrib baca, marè subuh baca. Yâ mungkin nèka locor-locor sakabbhiyânna. Nèka locor èkobâsaè sètan. Orèng kan ngajhi ka sè bânnya'. Sobung amalan sè kalako. Ngobrol logik neng alam dhunnya, èkobâsaè sètan. Wa asluku kulla fajjin, bân lèbât kaulâ, lèbâdhin kaulâ. Kulla fajjin, dâ' ka sakabbhiyânna jhâlân sè malarat. Bihawakum, mèlo mantep ka cintana dhibi'in kabbhi. Wa asyrabu bân ngènom kaulâ ka'sakum. Wa asyrabu bân ngènom kaulâ ka'sakum, dâ' ka gellâssa dhibi'in kabbhi, dâ' ka gellâssa dhâ'âr, dâ' ponapa sè dhâ'âr sè maksod. Lau kana summa, sènga' bâdâ ponapa ènoman ghellâ' panèka racun. Tentu ta' nyorot, ta'. Bâdâ ghu ta' nyorot nèka parserrana. Jhâ' pambuto orèng nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Nèka ghu ta' nyorot. Jhâ' pambu nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala, bisa noro' atorra. Bân ajhuwi larangan. Jhâ' pambu ngatorè salam ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam nyo'on syafa'at. Nèka modalla. Nomor tello', jhâ' pambu nyala'aghi abâ'. Mon sanèka ta' pernah putus partolongan Allah Ta'ala, ajhâlân terros. Tello' macem torè kalako. Nomor sèttong torè jhâ' bâ-bhunga nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Nomor duwâ' jhâ' bâ-bhunga torè salam nyo'on syafaat. Sè nomor tello' nèka jhâ' bâ-bhunga nyala'aghi abâ'. Ajhâlân mon sanèka partolongan. Sè maksod ibâdâ sampèyan ta' bhâkal lontor, naè' terros kor sanèka. Wala asgha ila ma qad nahani, bân ta' èjhâb kaulâ. Dâ' kaulâ sè nyegghâ kaulâ, dâ' kaulâ kaangghuy ajuwâng bhâghus, ta' èjhâb, pagghun maju terros. Wa li udhunun anil udzali tsumma. Bân andi' kaulâ udhunun dinèng bânnya' pangèdhing, anil udzali orèng sè padâ nyalè kabbhi tsumma halè matèngghâl. Artèna kaulâ bânnè ta' andi' kopèng, odi' nèng alam andi', kèng kaulâ ta' pernah lanjhâng. Nèka cara nyemma' ka Allah Ta'ala, enga' nèka praktekka. Sè bânnya' orèng kandas, artèna nyalè jârèya bhâghus, bânnya' sè kandas. Dhâddhi, coma kandas ta' nyorot. Iyâ, ta' bisa. Jhâ' nyorot, kadhi napa bhâi sè tèbâ. Sè pentèng tello' modal sè ghi' bhuru torè kalako. Jhâ' bâ-ambu nyo'on partolongan, jhâ' bâ-ambu ngatorè salam nyo'on syafaat, jhâ' bâ-ambu nyala'aghi abâ'. Ukhatiru bil khawatiri bihawakum. Amanteppaghi kaulâ bil khawatiri kalabân kabâdâ'ân rennongan-rennongan, kèr-mèkkèr, kèr-mèkkèr ta' ambu, bihawakum, dhâlem cintana sampèyan. Cintana ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Wa atruku fi ridhakum aban wa umma. Wa atruku, bân ta' ngèjhebbhin kaulâ. Fi ridhakum, di kabbhi, aban dâ' ka rèng seppo, bân rèng seppo lakè', rèng seppo binè'. Artèna abâ' makè sala'aghi sè abâ' pagghun maju terros. Nèka jhâ' maju. Wa amma tasawwuru masaili, adapun sè ghâmbhârna bânnya'-bânnya' masalah ilmu tasawuf, fahiya ma'rifatu istilahatihi wal kalimati allati tatadawalu bainal qaum. Bahwa dhinèng ilmu tasawuf nèka ngaonèngè bâtes-bâtessa dhâbu-dhâbu, allati dhâbu ghellâ' tatadawalu bainan nas, tatadawalu bainan nas, sè dhâddhi kaprah èangghuy èntana manossa. Bainal qaumi, mongghu ulama sufi. Èkabarraghi èangghuy ulama sufi, orèng ahli tasawuf. È kamma contona kal ikhlas, akadhi murni. Wa sidqi bân jujur, wa tawakkuli bân pasra. Jujur nè berrâ', nè remma jujur, jujur ka Allah Ta'ala, sè cè' rèpot. È kamma contona jujur ka Allah Ta'ala, solat abit 5 mennit. Man-kamman pèkkèr, berarti ta' jujur ka Allah Ta'ala, ta' ngadhep terros ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Ta' jujur ghânèka, mon. Malarat jujur. Wa tawakkuli bân tawakkal. Nè, masalah tawakkal nèka bânnya' sala paham manossa. Sè nyama tawakkal, dhârem apa sala pamangghi, sala panemmo. Nganggep orèng tawakkal ta' osa alako, padâteng dhunnya nyorcot. Bânnè sanèka. Tawakkal nèka ca' madhun alako sadhâjâ parèntana Allah Ta'ala kalabân mamonnohi parsaratan. Nèka sè nyama tawakkal. Sampon èkalako atorra Allah Ta'ala lèbât parsaratan sè ghenna', èpasra'aghi ka Allah Ta'ala. Buwân masra'aghi ka Allah Ta'ala, ta' pernah kalakowan sè èkalakoè kènga'è. Jhâ' pon èpasra'aghi, ta' pernah nuntut. Ta' ro'-noro' jhâ' mola, ta' ro'-noro' anilai, jhâ' pon èpasra'aghi. Nèka tawakkalnya. È kamma contona mamonnohi parsaratan solat. Najis onèng, wudu onèng, saratan solat onèng. Ètarèma ta' tarèma solat onèng, èkalako sadhâjâ kabbhi, èpasra'aghi ka Allah Ta'ala. Jadi pasrahnya. Mon ta' memenuhi persyaratan, èpasra'aghi ka Allah Ta'ala, gini pasrah orèng ta' bârâs. Sala kèya. Wa zuhdi bân atapa neng alam dhunnya. Dhâddhi atapa, abâ' hidup sederhana. Nè atapa nyaman. Ta' bi-lebbiyân. Èberri' dhunnya, dhunnya nèyarraghi kapentingan fi sabilillah, kapentingan aghâma. Nèka tojjhuwânna. Ta' bi-lebbiyân. Wal wara' bân ngastètè. Wal ridha bân narèma atoranna Allah Ta'ala. Wat taslim bân nyerra'aghi total. Wal mahabbati bân cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Wal fana bân fana. Fana nèka ta' èrassa'aghi bâdânna. Kabâdâ'ânna bâdânna. Dhâddhi, orèng fana nèka, ca' fana nèka bhâsa Arab. Ca' Madhurâ ta' ngarassa'aghi bâdânna. Kajhâbhâ bâdânna Allah, kajhâbhâ Allah Ta'ala sè paddhâng, laènna èlang kabbhi. Nèka fana nyama. Dhâddhi, orèng nèka mon ta' lèbât fana ghâllu, ta' bisa samporna mesti. Kodhu mabu' cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih, marè ghânèka katonon terbakar bâdânna, buru ta' lebur ka dhunnya. Mon ta' tao terproses, pagghun lebur sè arawi ka dhunnya. Wal baqa, bân tettep, wal dzati was sifat, wal qudrah wal hikmah, wal ruhani wal basyariyah. Wa kama ma'rifati haqiqatil hal wal warid wal maqam. Ngaonèngè hakèkatta parkara bân parkara sè dâteng bân kadudukan, wa dzati bân ka'dissa. Sifatul qudsi ila akhirih. Wa qad dzakara al-Qusyairi fi awwali risalati, wa qad dzakara al-Qusyairi, anu, tor Imam Qusyairi lem awwal kitab, Imam Qusyairi jumlatan syafiyah, jâ' ka kasimpulan sè nyokopè. Wa qad kuntu jama'tu kitaban fi mi'ata haqiqah. Angompolaghi kaulâ dâ' ka ilmu tasawuf sampè' 100 istilah. Min haqaiqit tasawuf, nyatana ilmu tasawuf. Nyamana kitab panèka Mi'rajut Tasawuf ila Haqaiqit Tasawuf. Fal yutali'u man aradahu. Liyasta'ina bi ala fahmi kalamil qaum. Nah, dhân soro tèngghu kitab panèka. Sè mon ta' onèng lo bânnya' dzikir marè. Bari tahqiq, bari distribusi bhender. Fi masaili hadzal ilm, dalam jeneng ilmu tasawuf, anna sabuna masail ila al-qadaya, bari bânnya' masalah. Allati yabhasu anha salik, sè abahas anha dhâri masalah, orèng sè nyemma' ka Allah Ta'ala, bi haili sairihi. Ilmu sè nyemma' ka Allah Ta'ala, liya'mala bi muqtadahu. Karna sopajâ alako pasal orèng salik ghellâ', dâ' ka sè èsompèrè ilmu qadaya, ghellâ' masail ghellâ'. Coma conto, kaunil ikhlas syartan bil amal. Dhâddhi kamurnian nèka syarat, tamaso' persyaratan ètarèmana amal, murni nèka. Mon ta' murni ta' bisa, ta'. Murni nèka alako sèttong kalakowan ta' nuntut. Conto, nèka conto sè murni. Nolongè sèttong orèng. Abâ' nolongè kèng karna alat, kèng karna noro' parèntana Allah Ta'ala, nolongè. Niyatta pagghun niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Lha, orèng sè ètolongè abâ' ghellâ', samponna abâ' ta' jhâjhâ ca'-oca'an, orèng sè ètolongè abâ' jhâjhâ. Lha, ta' jhâjhâna abâ', orèng sè nolongè abâ' ka abâ' nè ta' pernah enga'. Nè sampèyan ta' aghuli atè, ta' nuntut ghânèka. Nolongè iyâ, ta' nolongè iyâ, sè pentèng kok murni karna Pangèran, nè murni nyawa. Mon ghi' mènta pembalasan, ta' murni. Dhâddhi, mon nolongè sèra bhâi, niyatta murni. Jhâ' sampè' mènta bâlessan ka orèng. Pasra'aghi bhâi ka Allah Ta'ala. Cokop Allah Ta'ala. Sanèka sè Sè bânnya' orèng kan èkaènga'è. Jhâ' engko' è bâkto jhâjhâ nolongè roma engko' dhing la apa sè dinna. Ghânèka ta' murni mon sanèka. Malarat jhât murni nèka. Wa kaunu zuhdi ruknan fit thoriq. Bân bârâmma sapanèka tamaso' pang-pangan è jhâlân nyemma' ka Allah Ta'ala. Dhâddhi kodhu atapa orèng nyemma' ka Allah Ta'ala. Atapana bânnè pas ta' adhâ'âr, bânnè pas ta' nyarè. Siap hidup sederhana. Nè tapa nyaman, ta' endâ' bi-lebbiyân. Sè lebbi èghuna'aghi ka fi sabilillah. Wa kaunul khalwati was-sumti mathlubain. Dhâddhi, bâdâna alasanna mempraktek ilmu tasawuf nèka, segghut menyendiri di malem neng-enneng merenung ka kasala'an abâ' èbâca. Macem alam jhâ' bhâkal losat, èkènga'è. Manossa jhâ' sakejjhâ'. Nèng tojjhuna menyendiri di tengah-tengah malem, jhâ' tojjhu' sanèka. Malarat sè ma' sanèka. Tengah-tengah malem sè tèdung, apa? Subuh buru jâgâ. Kalau butuh sanèka. Ya Allah. Ghi matè masa nèka asè. Itu arè praktek kerja aja lanjut. Malem jâgâ, sapora ka Allah Ta'ala, gitu. Lamun kabâlâna abâ'na sehat, rugi mon ta' èbântè. Kecuali mon ta' sehat, laèn polè. Dhâddhi, sabbhân arè, sabbhân arè usaha abâ' sè tamba iman tamba naè'. Lah, usaha iman tamba naè' nèka bânnè pas ta' andi' rejekkè. Bânnè ngorangè ka rejekkè. Rejekkè sè ètantowaghi Allah Ta'ala, ta' kèra obâ dhân pagghun. Mon jhâ' kènè'-kènè', mon jhâ' rajâ-rajâ. Hubung-hubungan bân nèka, bân ibadah. Yâ, ta' sadar itu manossa. Dhâddhi, orèng-orèng sè ahli ibadah èpalaèn total, ya Allah Ta'ala, neng alam dhunnya èpalaèn, lebbi neng akhèrat. Sè bhâru narèma dhân Allah Ta'ala sè tèmbhâ ka abâ'. Wa amma fadilatuha, bâdhi neng kaotama'anna èlmo tasawuf nèka. Faqad taqaddama, ma'ubuhu kaadâ'è. Ponapa bahasana èlmo tasawuf? Anna maudu'ahu, sangghuna sè nyapa èlmo tasawuf, Hadratul Aliyah, panèka Allah Ta'ala. Wujud neng èlmo tasawuf nèka afdalu alal itlaq. Panèka lebbi utama atas sadhâjâna èlmo. Nèka jhâ' la kadhâng. Dhâddhi, sè nyama èlmo tasawuf nèka bânnè ghun cokop ajhâr, èkalako. Sakarè ghellâ' atanya. Fal ilmu alladzi yata'allaqu bi afdalil itlaq, idh huwa dalilun bi awwalin ala khasyatillah. Dhâddhi, èlmo tasawuf nèka nyama èlmo sè palèng tèngghi nilaiya. Pola ghânèka bisa nonton kaangghuy tekka ngangghuy rasa tako' ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, orèng mon ta' praktek ghânèka ta' bisa bâdâ parasaan tako' ka Allah. Ghun èsoro, bâdâ artèna sorowan. Wa bi wasthi ala mu'amalati, bân partengnga'an terros acabis ka Allah Ta'ala, wa bi akhiri ala ma'rifati. Dhâddhi, awwal èlmo tasawuf nèka onèng acabis ka Allah Ta'ala. Sè terakhir onèng ka Allah Ta'ala. Sè maksud onèng ngartè kasokan Allah Ta'ala. Wal inqidha'i ilaihi, bân nyèttongngaghi ka Allah Ta'ala. Walidzalik, bân karena nèka, artèna èlmo tasawuf panèka palèng tèngghi nilaiya sobung sè bhândhinganna. Qala Junaid, adhâbu bhâsa Imam Junaid. Imam Junaid nèka tamaso' pimpinan auliya, imam orèng Irak. "Lau na'lamu anna tahta adimis sama asyrafa min hadzal ilmi alladzi natakallamu bihi ma'a ashabina la sa'aina ilaihi." Jhâ' sènga' tao, dhâbuna Imam Junaid. "Anna tahta adimis sama," sangghuna è bâbâna palatarna bhumè, artèna è bâbâ, è attas bhumè nèka kabâdâ'ân. Asyrafa, padâ ka parkara sè lebbi molja, min hadzal ilmi, dâri panèka èlmo tasawuf. Natakallamu bihi, sè abahas èlmo tasawuf, ma'a ashabina, atas kanca èlmo tasawuf ghellâ', la sa'aina ilaihi. Ènta' ajhâl usaha sampèyan ilaihi kaangghuy èlmo tasawuf. Ta' madhurân orèng sè ngapangartè ka parjhâlânan nèka. Ngabbhiyâghi. Sobung kendala, sobung halangan, èpaksa. Ghi' mon ta' ngartè ta' bisa sè apa. Ngartè nèka rassa. Orèng ta' ngartè nèka ta' parlo. Kèla lambâ' pangajiân nèko. Nèka ta' ngartè nyamana. Dhâddhi, seluruh pangajiân saalam dhunnya nèka di Allah Ta'ala sobung sè papadâ. Sè maksod ta' padâ carana rahmat sè toron nè ta' padâ. Mon pas padâ ta' soghi Allah Ta'ala. Padâ bân robân manossa saalam dhunnya, masa bâdâ sè padâ. Pangajiân sanèka kèya. Saalam dhunnya sobung sè padâ. Sè maksod dhâbu nèka bânnè arèya palèng bhâghus pangajiân, bânnè sanèka sè maksod. Toronna rahmat Allah Ta'ala ta' padâ. Lha, orèng-orèng sè ngartè ka jhâlân ghânèka, orèng sè ngarasaè. Sampon ngongghuwaghi èrassa'aghi bi' Allah Ta'ala. Èpanganalè rahmat sè toron bi' Allah Ta'ala. Mon orèng mon ongghuwân. Kè mon ta' ongghuwân, ta' kanalè ka rahmat Allah Ta'ala sè toron. Mereka bâdâ padâ. Mungkin mata yang bâdâ padâ, jhâ' kala' ya-jiyâ odi' neng alam dhunnya. Mayoritas kan sanèka. Jhâ' kala' ya-jiyâ. Malem jhâ' nya'-bânnya' nyarè. Mon bânnya' mau salawat, mari. Niyat sè onèng. Dhâddhi, kasimpulan odi' neng alam dhunnya sè ra bhâi, salama ta' rejhekkèna ngartè. Ngartè palaksanaan alako ibâdâ, ta' ngartè. Pagghun tadâ' biyân ibâdâ sè ra bhâi. Yâ, ta' ngartè. Orèng ta' ngartè nè padâ bân orèng ta' andi' èbher. Dhâ' remma ta' andi' èbher, napa kan ta' bisa. Orèng ta' ngartè, mereka bâdâ sajuta kalè, pagghun ta' nangkep. Jârèya ta' ngartè. Dhâddhi, toy usaha ngartè. Lha, pangartèyan-pangartèyan sè neng alam dhunnya nèka ghibâ ka akhèrat. Napa buwân ngartè? Sampèyan senneng neng alam dhunnya. Bi-lebbi neng akhèrat. Ghânèka buwân ngartè. Bânnè pas akhèri dhunnya. Jhâ' sala paham. Èpadhângngaghi bi' Allah Ta'ala. Rahmat sè toron nèka. Èrassa'aghi sadhâjâ kaodi'ân è saongghuna. Nèka ngartè nyapa. Sampè' kaodi'ân akhèrat, ètayangngaghi bi' Allah Ta'ala. Nèka mon ngartè. Nèka mon ta' ngartè, ta' bisa orèng. Pangartèyan nèka ta' bisa èbâli manossa. Pangartèyan nèka tamaso' pambherriyân cuma-cuma dâri Allah Ta'ala ka panjhennengngan sadhâjâ. Mon manossa aberri' makè ngabâlâ sajuta kalè, pagghun ta' ngartè. Mon pon Allah Ta'ala sè aparèng onèng kan sèra.